Pathen thu toh kitoh a chonna khan inei diu hi ikitep u hin tin, ipi hijongle, ajo teng le thina ichan dungjuiyin program ho chom chom hi che nan tin, hijongle tuin Kei henga chomkhat panpina, umna, keiman katin, nalunggel cha nei kigin lang tau te. Kahung kondoh nau le kakile kit diu hin jing ka Pathen. Hitabanga thina sunga program mang thina. Phat ngen tamtah neisan jeh uvin. Pakai nathu ahi tin kipa thu kasei ahi. Jesu Pakai Pathen, kakin u apat a pansa achai chai geiyin, naloupina hihen lang, mimin thu simdan katep thei diu le Pakai Pathen tuni a insung miten, nangma toh kinaina phat a kaman doh diuvin, nahenga katao ahi. Pakai Jesu mina katao ahi. Hiche program nei chu ahi, tana ding tin. Pa Thongminlun Haokip, lungdamsa, vuilenna kin gun. Apen ni tarik 12, ana, 11, 76. A baptisma achan ni tarik 5, ana 1, 1992. Athi ni tarik 4, ana 9, kum 2016. In muna kona thadohna kin gun. Conduct chu keima kahitan. Chule phat petna tao, Pa Ngamthong, Houbung Treasurer, houlimna phat hung in tin, pute phat, houbung te phat hung in tin, pate phat. Chule, in neite phat hung in tin. In muna kona lhadohna le than lama vuilenna a Pa Hemse Houbung Head Deacon hin tin, chu tuni a program u le thilgon nau program chu. Phat jouse panna dingin Pa Ngamthong Houbung Treasurer aman phat panna taona nei pi in tin, phat a ban ban chan ti tau te. Vana ka Pau Pathen, mihem kahiuvin, phat tom te hana dinga leiset a nei pui. Tunin jong ka sopipau, phat le nikho ahin. Hichun Pakai hiche lou hi kan ti. Hilai a ho jouse le, kan ho jouse Pakai. Pathen nei boh uva, lhana geiyin Pakai nei boh uva. Pakai, lou hi va, Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Tun houlimna phat ahin. Pute a kona houlimna phat ahin. Chule cheu phat le hin, houbung te phat hung tin, pate hung tin, nute hung tin, in neite hung na phat ding ahin. Tun pute a kona houlimna phat chu na ngai u te. Tunia hi ka pute, chi ong pia, nang pa pi, pi ho, ni, pa wa pa, ni, cha ti, cha ti la, ang wa, cha le, tin, pa tu ta, te la, pa mi la, ni, ni, la, ngai ma, ai, tin na, la, pa, te la, ta, te, si, se, da, di, tunia, ka tute chunga kan ngai he. Ni kan Minlun jong tunia insung mi kan lang. Na pute chunga kan lang hai lou na am ni. Nei ngaidam lang, kei jong na ngaidam ni tuni. Na min loupi, na min ka pha na hi, a la sin, a leiset chunga a la sin koi jin. Pathen in kei jong umpi lang, nang chu la tu sa ni nei ta jin. Ni hin bi jing ta jin, pute kan ngai han, loupi tin ta he. Houbung te phat ni, Head Deacon pan kop tha le tan. Tun pate phat, men sai te ho phat na pe u te. Bai ha hi, tun hin, lamkai ten hi him jo na chi ham ni le ong. Tun te ko hin, ha kiphalam mama jing in, lai puma half pant pumin hung ding khai. Chilang, cha san lang a khu, en hung le, chon nia ka pan ja hi tang kivon kha kahi ti chu mipi te koma, ngaithim nau masapen a kahin thum hin tin. Tunin, chulai sunga kei dia ka pu ahin, abang a dia, pa, ahilou le u, ahilou le nao jong hin nei thei tin. Eihon, i kingailut het nauvin, ahinla tahsa a mihem in thina atuh teng eihon bol thei imacha inei tapouvin, adam lai sunga, adam theina dinga hospital ham, ahilouleh lou in ham khat a ipui u chu, eihon ibol thei pen u ahin, eihon ibol thei pen u ibol chai tauvin, Pathen in tu hi, ama hinkho hi kilhah ahitai ti chu lungtheisel a, insung mite, anu te ho ihiuvin, u te ho ihiuvin. Chu ikisan diu ahi ti chu chomlam thei pen a, lhamonna tugom a kahin sei hin tin. Tuin, insung langa, ala thei khat in thing la pin tin, himan thi, pate min in kate. Khatvei sim khat na hin kate. Hetjingna, Pa Thomilun, apen kum, tarik 12, alha 11, kum 1976. Athi ni tarik 4, alha 9, kum 2016. Ahinpi Pate Matalanlen. Pate ho jouse Pathen damtheina napeh un. Te Thangte, Chui Thangte kipah e. Tun nute phat napeh u tin, nute a kona houlimna phat napeh tau te. Tuni nachapa, nanaopa, ngaitah thong in ding in, eidalhah nauva, alungdam sa hijongle angailu jouse, a-up theina ding, mipu le phat pha, Pathen in eikadang phat pha eipeh jal uvin, amasapen in ipa Pathen kahin thangvah in, asa adammo laitah chun kalung amang mo kei khat in, asei in, atahsa dammo ho chu ivet nai le, vet thei ahi tapon na, ama hi ahivang kin jong, boi Minlun, hibanga nadammo, natahsa ho geigei a jong hin soh ta boi. Phatah a nakijen na ipi iti em kati. Henu, kei hin jen jong kijen lou ding lungmong sel a Pathen a, ichan chunga hi lungmong a lungmong sel a, thi ding kati ahitai tin kagel le kakipapi na. Thi lungmonna anei ati hi katahsan in, hijeh lungmong tah in, adammona ho, aveisetna ho ati chunga hinkho mang han genthei tah in mang jongle, lungmong tah in um thei ati kamu jeh in Pathen kathangvah in. Hijeh in tuni nikho hin, insung mite hijongle, lungmong mo pou hite, Pathen in ama hi anopsa gam a, apui ahitai ti hi lungmong tah in um hite ti chu, keiman kahoulimna nomtah khat na kahin sei hin tin, tuni nikho a hi gel khat hin, insung mite hin angailutna, aletchan a, akichim ding in ti hite ti chu, kipasahna ana kinei hin, hiche dungjuiya chu tuni nikho a jong, ichapa, inaopa, itobang ahin tolhah jeh a hi, nute ho jouse kagel in, insung mite, nute kabol thei te jong, ama bei nung hijongle, aletchan a akichim ding in, gel khat nei hung la. Nute ho in, hiche hi insung mite a dinga kabol thei pen u ahin, nute ho ding sung te hijongle hen, ichapa u, inaopa u, lhahna in bei chibai, ivan jet lam chi nute ho hi sei ho ang la te, hichan chu nute ho phat. Tuna banin, inneite phat, inneite houlim dingin nakou tauvin phat. Pathen lungtoh lou ahilou le, mihem lungtoh lou te jong, houbung mi ho, khodih khodih, u le nao ho, ni boipi ho hin Pathen kathangvah na ho, jouse Pathen phatthei u. Hichen tang, ahung pi ni na pa kipah kiten. Achate dang pi na, adam mong mong lou. Hivan to kong a bol e. Jan le ahung Lenboi chu apam ji na pa, achapa te kipam. Akeini nu ta chu jan to pi ji. Nao lang kanei khat jang to pi kap u na. Hiti chun amin jong na pa min ila de ha tin. Aman Thongminthang atin. E kanu min a Thongminlun katin. Ani atin. Thongminlun katin. Neo chang phat na kipat in. Mi lung athei a thei. Ahung ti kisa cha bai masang. Thu kan che ta da. To dung tham ding hi sol ha ngai lou be. Ama ma ta ma kimai thei. Economic ho thim a thim, sum ho jo thim a thim, akisah cha ve masang lo. Ahile. Vei khat hi KBC a konin, anaote ni toh, Gangpijang a KBC chapang camp a kasol in ahile. Ahung lhun in henu tukal, eihon, nangma chang busi nangma le ta ta tuni le, bon te ke vai mo te. Kakipah behseh, ama hung kipah. School a kai in. Sutin ni dan kimu jui lou, tu hoiya tiam kithei jui lou. Hoiya ti nei ma katan natong ati. Insunga chu ama le, kanui nui jiu, ton la simin tin, kinui nui jiu. Kilung lhai lhai jiu. Chubang kakipana. Kapa, Pathen in pi. Ama min hi apa in an la phat in, kapa min an put phat in, kapa pul hi, kadinei jou kisan a kadou ahi a, kapa min lungset behseh le, kapa hi kangai behseh. Kapa hi kasun min thei, thong min lu nang pil phat in, amin kan la phat in, kapa pul kadou, kan ban lai na. Abana kum khat hi, Pangjang a nute assembly kan association um ahi. Hiva chu kathanom kei in, KBC lut kum, aku ve. Kathanom kei in. Ahile, masei lou kum, apan kakhona sumai ni hat lou, ngai mata tan. Ame ang ko jong. Amam jang kate, kon lou jong kate. Kakhona sumai ni hat lou ve, jong kate pa. Acha chu, kathanom kei a le sum hol ding la kati ka lo. Sum hi 20 ba ha, 30 ba bo bo kanei to. Vei khat ni henu. Khom pia na ti lou da mo. Kiti nom kei la, ba ha da ding la kinei lou, sum khon la, a ding kinei lou kati. Jan ni pi to da khat no no jan ni pi to kati de besen te. Boi hoiya na kila mo kati lo. Thing kapu Lam khongin thing kilo katen, ati. Asutir kah le hin, thing kule tena che che dia. Insunga adehset in, mite hon, alainat si dan le akhuto dan. Tuni nikho in, nungkong lama konin, konin, konin jong ihe uvin. Hiche i vet nai le, mihem in, thina kiti hi, akidou jou ahi. Ahinla, hiche thina, in vet teng ahile, mihem kol in, thi ding le hin ding hi, lhen ding joh sang, kathei poi tin aseidoh in. Achuti ahile, thi jong aphan, hin jong aphai, tina hi ilou dam, ti kagel e. Amatah in, thi ding jong, hin ding jong, lhen ding joh sang, ana mah hi. Thil khat aume ti vang kisih tah in akihe. Eihon gasei dingin kive hen lang hile, atekahpi thil tamtah um jongle, thina hi jani a, hinna hi sun tabangin akihih dan chu kitekah nom inte ti jong hi kagel in, hin vang, hin ding jong, thi ding jong, lhen ding joh sang chu ahipoi. Achutile hiche hi, thi jong aphan, hin jong aphai, tina hi imudoh thei in ahi. Achutile tuna hiche isopi pau jong hi, sagi a paisa 2016 chu kum 40 tabang sung hi adam e ti akimun. Ingaito dan uvin hom thom lheh in, ahinla eiho thaneina hilou hi chun tunin ama hiche thina hi achang ta. Ahin thina achan vangin iseidoh nom pen chu ase ahipoi, aphamo ahipoi, ti chu iseidoh nom ahi. Bible chang isimdoh nom u chu Psalm number 130 chang 5na. Pakai mitmua mithengte thi hi nan lutah ahi. Abana ijot nom u chu hile, First Thessalonica bung 4 chang 16na hi sim kate. Ajeh chu Pakai chu ama toh, a-o toh, vantil pipu agin toh, chule Pathen sumkon gin toh kithua vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa a thisa ho chengse thou ding ahiuve. Hiche thina hi um tahile, thi thou kit talou ding ahi. Among in jong leiset mihem hi koima cha thi thei lou in kim le ipi akisoh lou ti bang chu i ngaito ahile chun ahi thei poi. Tahsan khu jeng a jong chun aban ban chate se ho naovin phut intin na thah na hin khel ding ati bangin, leiset tahsan khu jeng a jong hin hitabang chun alui athah kitol tete ding poi achi. Chule lhagao hinkhoa Pathen thutep guilhunna ding le ipi lhinna ding khat ahi chun, manlutah ahi tia Pathen thu ahi. Hichun manlutah i sopipau chunga achan ahin, ibola i lhaset diu ham, ahilouleh ibola i musit diu ham, i kah diu ham, i mao diu ham ti hi. I kah diu hin, i mao diu hin, i lhaset diu ahi. Hijongle hiche thu hi nasatah in lungmonna, hiche thu hi nasatah in lungmonna eipe uve ti hi i mudoh thei jeh uvin Pathen in athu i bonchauva dingin phatthei hen. Thina mihem in achaina a i seidoh nom u, i toh lou dan dan chu, leiset chunga mi minthang ahilou mi loupi ho, LV thina nikho, asopi u le nao, chule aloi apai angai mi tamtah sanga khat chun hung thouvin, nangma nathi hi keihon leiset hinkho iti kaman ding hitam? Nang louvin leiset hinkho hi kamang thei pouve, hung thouvin ti hi mihem asang ja akap kap ma thilong a chule hung thouvin tia akou. Hitabang chun mihem hin thina thu kidouvin, hijong akeh thei poi. Amavang tunia i simdoh u Pathen thu hi mantam tah ahi ati le, mitheng Paul in hin jong thi jong lhen ding joh sang athei lou hi Pathen thu, thu kidang ahi, chule Pathen mihem khat a ihin pena isimna, aman pha asah, ahilou i chunga lhung ding, anatoh thilbol, guilhung lou khat ahi chun loupi ahi. Chutoh kilhon chun tunia hiche sopipa Thongminlun hi tahsa hinga ama eidalhah ding ahitan. Mihem thilbol theina a kona photo a imu tailou a, atahsa melmu jong imu talou ahi. Chujongle Pathen thutep dungjuiyin athi ho le ahing ho kivop jong angai jong ahipoi ahi. Chule chengkhom diu ahi ti jong thu akimu tapoi ahi. Hiche jeh chun tunia tahsa thina nachan tah jeh in nangma hi hiche insunga kona potdoh ding le hiche insunga kona lhan lama puidoh dingin tuni tarik 4, lha 9, kum 2016 in Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin lhan lama puidoh dingin keiman kasol tan ahi. Pathen in athu Pathen boh hen lang. Taona kahin man ding, taona kaman jou teng le houbung la 225 in lam jonin toh isah ding ahi. Hiche isah sunga chun gollhang hon kho khat a thingkong hi khat behna le apohlutna ding hin bol uvin lang, chule lasah kah a insung miten kigotna nei diu hintin, lasah akichai teng le ikijop doh diu hintin. Hiche chu ikiginna diuva ipoh lang, keiman Pathen henga taona hin mang katin, nalunggil chahna ho le kiginpi lang taona hin. Kahung kondoh nau le kakile kitna diu hin jing ka Pathen dihtah Pakai, nalungsetna noiya namin tuni hin cha hina neichan uvin, thina kona thoudoh kit dingin thupeh neipeh uvin, Vo Pakai, tuni hiche kasopipau hi hiche insunga kona twisea hung kile a hung tina pansan, kum 40 sung jen naphattheibohna toh insung mite toh, houbung le khosung toh chengkhoma, sopi u le nao toh chengkhoma, nakoina phat ama dingin akikhel tan, tahsa thina achang tan, tahsa thina chang ho le ahing nalai, adam nalai chang ho kiloikhom ding le Pakai chengkhom dingin nathun pha asah talou jeh in tunin hiche Thongminlun hi lhana vui dingin nalhachan kasol tai. Pakai nathu ahi, nangin phung in lang, ahin. O Pakai Pathen, hiche thina hin mitheng Paul in man tamtah ahi tia aphondoh thucheng hi Pakai, tunin adam nalai chengse kihou jouse a dinga thi le hin thudol kahet them thei diu le nangma toh kinaina kanei theina diuvin jong naphattheibohna vang ngaicha nacha nahenga katao ahi. Lungset lungset hing jing ka Pathen, kanatoh thilbol hi aboncha nathu kiphonna le naloupina hijo tahen tin, hiche thina thudol a soldohna naloupina hi dinga nakhut thenga hin lhana ahing jing ka Pakai Jesu min in katao ahi. Ibonchan dingkhom in last ta. Pathen thupha kilepna chu. Pathen thupha kilepna chu. Vannoi gam mina seikhom leute. Vannoi gam mina seikhom leute. Van gam in uma chen theina ding. Van gam in uma chen theina ding. Jesu nung le kikhom ding van gam. Jesu nung le kikhom ding van gam loma. In mun a chun, thi hi mantam tah ahi, loupi tah ahi, ti in sei tauvin. Abanin, thokitna jong hi loupi tah ahi. Chule hiche thokitna hi Pathen in mihem asem ho lah thutanna nukhah ahitai, ti hi, hiche kin ahin iseidoh nom uvin, chutoh kilhon chun Pathen thu ana simdoh ute. Mihem tamtah leivui lah a kijamsa hung thou untin, abang bang chu tonsot hinkho lou chang uva, abang bang chu tonsot geiya kijumso ding le vetsehna um dinga hung thou ding ahi. Ani bou aumin, leiset bou jong aume. Ahivangin van tipum loupina achom ahin, leiset bou loupina achom ahi. Pathen in athu phattheiboh hen. Mihem achesa, ipu ipa phat lai ahilouleh nungsei peh dinga leiset kisem ti la pansa mihem tamtah tia tunia, tuni nikho a eiho jong hiche chu ichan u ahin, amavang Pathen sumkon agin tengle ama ama umna cheh leivuiya ana kijam tasa ho hung thoudoh ding ahi. Hiche hi chun hiche thodoh kiti pa hi Pathen thu ahin, loupi jeh a itho soh kei diu ahin, amavang hiche thona ahin thuni na kikhen tai. Hi thona a thuni a kikhenna hin tunin isopi pau dingin vang seipeh ji, taopeh ji, kithopi ji aum tapon, ama dingin phat akichai tan. Leiset chunga kum 40 ahin sunga ana toh dungjuiya chu tonsotna Pathen anga dinga thoudoh ding ham, vetseh seh numa thohgimna thoh dinga thoudoh ding ham ti chu aman hiche kum 40 sungin achai tai. Amavang achaina a hiche eiho jong apeldoh thei ding koima umlou. Hiche thutan, hiche thokitna le hiche lampi ni a kihopna ichan tei diu ahi jeh chun tunia hiche thi um a hung pang ho jouse a dinga vetton thei, tahsan thei, jui ding chu tonsotna themchanga Pakai ma anga cholnga dinga natho ding ham, ahilouleh vetseh seh na tonsot geiya gimgenthei thoh a nathodoh ding ham, natho tei ding ahi, hoicha natho ding ham ti hi ibonchauva dingin Pathen in tonsotna anga cholnga dinga thoudoh dingin phatthei eiboh tauhen. Sopipa Thongminlun, tuiseh a hung kila pansa, anu apa anga, sopi u le nao le houbung le khosung vengsung le akingailutpi chang ho toh kum 40 sung hung khosa a, tunia kum 40 sung akhosahna bana tahsa thina achan tah jeh in, tahsa thina le ahin nalai mihem thakhat sakhat donkhom thei, nekhom thei, gehkhom thei ahi talou jeh in, mithi chu vuidoh dinga Pathen thu ahi jeh chun tuni hin aman hiche thina achan tah toh kilhona, in muna kona lhana vui dinga Pathen thahatna solna achan toh kilhonin tunin hiche lhanmol a hin Sopipa Thongminlun hi Pathen thutep ni ahin tengle thokitna achan kahsea dingin tuni tarik 4 lha 9 kum 2026 hin Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin keiman kahin tan ahi. Pathen athu loupi henlang, ichan chauva dingin phatthei eiboh hen, khopi khat umpi chu la khongbul hon, na hol uvin lang. Jou tengle phat chaina, taona, hilaiya houbung treasurer pa hin mangin tin, jou tengle in lama maicham sem dinga ajao cheh chan ijao kit u ahi. Nalunggil cheh a Pathen geldoh uvin lang, keiman taona mang kate. Pu Pakai, na mi lungsetna le khotona jal in semtil a khansa, na ngailut mihem hi nangma anga kile kit ding na thutep ahi. Tunin hiche sopipan jong kum 40 sung leiset adam lai nikho ho dalha in, tahsa thina achang tan. Pakai, hiche thina jong na thun loupi tah ahi atin, tahsa thina a kona thokitna chang ding ahin, thokitna jong na thu ahin loupi tah ahi ti kaseidoh tauvin, na min kathangvah ding ahi. Tahsa na kapilhin theina diuvin jong na henga kataovin ahi. Pakai Pathen, vuidohna kin thenga nangma hung kichoi a din lang, na lhachan jong Pakai hiche nanga kona thina chang ho thokitna kouna o ajah kit kahsea dinga hiche lhanmol a vuidohna kin kanei. Na loupina hihen lang keiho jouse dingin Pakai, nangma katahsan nau bul kiphudet na neisopeh tauvin tin, kanatoh thilbol ho chunga na panpina le na lungsetna ngaicha in, Nazareth Jesu mina na koma katao ahi. Jilna, Pa Thongminlun, tarik 21, 1979 apenna ahin, athina tarik 4, lha 9, kum 2016. Phat ho jona, Treasurer pan Pathen thangvahna taona in nei tin. Lungsetna dimset, vana um ka Pa Pathen. Tuni hin tahsa thina katoh uva, hiche kin ho kaboipina ho chai thei a neikoi jing kipana min loupi kahin thangvah nahi. Ahi.